Арнамызга бурунгу аскерий кызметчилер менен азыр коргоонуу саласында эмгек этип жүргөн бир топ азамат шагым айтып көмөк сурады. Олардын кээбири заңсыз жумуштан куулдук десе, басым бөлүгү эмгек өтүлүбүз 20 жылдан асса да тийиштүү өтөмакыбызды ала алмай келебиз дейт. Коргоонуу министрлиги олардын барлыгы да бүтүн элде билим алып, өзгө мамлекетте белгилүү бир мерзим аралыгында эмгек эткен деп отур. Сондуктан 30 жылдан бери Казакстан тарапы ТМД элдериндеги кызметти эмгек өтүлүнө эсепке алмайтынын айтат. Биринчи бөпкө аскерий бөлүмүнүн 10 метр жетпей мени 9 аскерий военный аскерий полиция тосуп турду. Жетигенде аскери бөлүмнүң ага маман жүргүзүүчүсү болгон Саят Оспановду күтүп турган полиция аны ишимдик ишкендигин күдүккө алыпты. Урттамадым деген ул кызурларга сараптама жасауды өзүм ұсындым дейт. Нәтижесінде полицияга бөлек Оспановка бөлек 2 түрлі анықтама берілген. 3 аскери полиция медсестраны күч көрсөтүп, дауыстап, бул кыса ишкен легкий опьянение деп, жеңил ишимдик иште де жазыңыз деп күштеп жаздырды. 5 минут өтпей сол жердің врач келді. Болған жайттың барын түсіндірді моксиге, нарколог дәрігерге. Ол кісі айтты: "Сіз ішімдік ішпегенсіз, деніңіз сау, бәрі дұрыс. Неге сізді ішті деп айыптап тұр?" Мен айттым: "Білмеймін." Ишимдик ишкен деген себеппен Балкаштагы аскери бөлүмнүн батальон башчысынын орун басары болуп кызмет аткарган подполковник Мейирбек Абдрахманов да кызметтен куулган. Командирдин миндетин аткаруучу сол кездеги штаб бастыгы өзүнүн лавазымын асыра пайдаланды дейт. Командирдин орнуна калган 53-800 аскери бөлүмнүн штаб бастыгы Асанов Азамат Нурумович онуку да дурус эмес. Ол мисалга командирдин орнуна калдым деп ар нерсени баягыда өзүбүздүн арамызды өтүп кеткен асыра пайдаланып ой сүйүүдү мүлдөм заңга кайшы. Буйрукта заңгерлердин, юристтердин колу жок. Абдрахмановтун эмгек өтүлү 21 жылдан асса да бир тийин өтөмакы берилмепти. Сапастагы подполковниктен бөлөк бир топ офицер компенсация ала алмай сенделип жүрмүз дейт. Зерке чыкканда берилетин бөлүнгөн каржыны убактылуу берилмей бүгүн мине 4 айга созулуп кетти. Акшалай төлөмакы компенсация 20 жыл толууна байланыштуу маган төлөнбөйдү дейилди. Не получил денежную компенсацию. Кысымдыктын кесиринен мен аяк асты операциядан бирок чыктым. Министрлик өтөмакы ала алмай жүрмүз деп шагымдангандардын барлыгы да өзге мамлекетте билим алып, кээбири аскерий кызметинин бир бөлүгүн бөтөн элде аткарган деп отур. Тәуелсиздик алгандан баштап эмгек өтүлүнө ТМД элдериндеги кызмет кезеңдери эсепке алынбайт дейт. 18-жылгы 1 кантарга дейинги мерзимде камтамасыз этилмеген аскерий кызметчилер аскерий кызметтен чыгарылган кезде терс себептер менен кызметтен чыгаруу жагдайларын коспаганда олар тұрғын жайға мұқтаж деп танылған күннен бастап, қызметтің барлық кезеңіне бұрын жүзеге асырылған тұрғын үй төлемдерінің сомасы шегеріле отырып, тұрғын үй төлемдерін алады. Яғни министрлік тұрғын үй жағдайын жақсарту үшін 2018 жылдан бастап ай сайын берілетін төлемнен әскери қызметшінің бас тартпағаны жөн деп отыр. Өйткені теріс әрекеттер үшін қызметші жұмыстан қуылса, бұған дейінгі еңбек өтілі кезеңіне деп қаражат өндірудің мүмкін емес екенін айтады. Десе де өзге де мемлекетте білім алғандардың кейбірі ол мерзімді сот арқылы еңбек өтіліне қоса есептетіп алғандарын айтады. Қазір министрлік жүйенің қай жерінде кілтипан кеткенін анықтап жатыр. Эгер Мирдаулет, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы. Елімізде болып жатқан ең өзекті, өткір, шынайы ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, Информбюроның YouTube арнасына жазылыңыздар. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып пікір қалдырыңыздар. Сөздің шыны керектің барлық шығарылымы да осы жерде болады. Информбюро, ақиқатын айтайық.